Wëllkomm hei bei engem neien Opening um Team Lëtzebuerg Youtube Channel, haut mat eiser ETB vu Mega Evolution Phantasmal Flames. Mir kruten a leschter Zäit net vill gutt Pulls, respektiv ech, wann ech d'Videoe gemaach hunn, dofir hoffe mer, dass mer haut mol eppes kréien. Sou, ech géif soen, ETBen hutt der scho vill hei gesinn um Youtube Channel. Hei hu mer eis Promokaart eng Kéier, déi wäert ech och herno nach eng Kéier weisen. An dann hu mer 9 Boosteren an ëmmer Klengegkeeten wéi Coins a sou. Dat weisen ech iech da gläich. An géif ech soen, maache mer einfach mol op an da kucke mer eis dat un. Hei gesäit een och wéi ëmmer dat klengt Bichelchen mat de Kaarten déi een zéie kann. Eng ka ganzen Katalog kann ee scho bal soen. Ech just eng schnell duerch. An da weisen ech iech och déi Kaarten déi mir zéie wëllen. Also d'Chase Card ass hei eisen Charizard am Gëllenen. An dann hu mer hei och nach lauter Karten déi cool sinn, Charizard am Alt Art, Alt Art Mega Lomni, Ignition Energy a sou weider. Jo an dann hoffe mer mir zéien nach eppes ne? Sou. Okay, dee Plastik ass nei, well dat hat ech nach ni. So. Hei hu mer eng Kéier 65 Sleeves mam Charizard drop, passend zum ETB. Eis Promokaart mat sou Trennwände kann ee soen. Hei och eng Kéier eise Code, kënnt der gär scannen, éischten ass fir. An eis Energy Kaarten. An dann nach fir d'Leit déi competitive spillen, Würfelen an Damage Counters. An natierlech e Coin fir Charizard, wat relativ cool ass. An dann hu mer hei natierlech dat wichtegste fir wat d'Leit kafen, eis 9 Boosteren. Dann géif ech soen, fänke mer einfach mol un. So hei hu mer eisen Oddish, den Smirgel, de Gligar, de Pawmi, Darmanitan, de Lean One, Punkhelmet, Sandile, Mamoswine an de Moltres. Ah, ne, hei war Reverse, okay. Jo, Moltres. So, rein ein Call. Code könnt ihr gerne scannen. Sie hunn nach ëmmer keen Hit. Naja, machen wir weiter. Bei Richtung Tag. So, Piloswine, Boltund, Sandalenker, Charmander, ganz cool Kaart och fir Competitive, Darmanitan, Lingon, Battle Cage, dat ass eng nerveg Kaart fir am Competitive. Dir seet einfach, dass ee keng Damage Counters kann op d'Bench man. Lokix am Reverse, Garchomp am Reverse an Suicune. Nach ëmmer keen Hit. Mir leeft grad esou eng Tréin hei erof, och wann dir dat net gesäit, och wann dir dat net gesitt hei, mee bon. Hei eise Code, kënnt der gär scannen, wéi gesot. An den nächste Booster. So, Togedemaru, de Pawmi, den Sharpedet, de Murkrow, Seaviper, Dizzying Valley, Meloetta, den Trapinch am Reverse, Lean One am Reverse an Flygon. Ech sinn am Moment wierklech enttäuscht. D'Pull Rate hei aus der Equipe ass net esou gutt fir mech. Natierlech wäerten aner Leit erëm esou gutt Kaarten erazéien wéi de Luc. Mee ech weess net woudrunner et läit. Boonary, Bramblin, Absol, Oddish, Seawiper, Bramblegeist, Firebreather, Vileplume Reverse, ah endlech eisen éischten Hit, den Togedemaru, ganz cute Kaart muss ech soen, déi ass wierklech cool, an de Vileplume Enkamol, dat passt iergendwéi. Sou, hei eise Code, an dann gëtt dat mol direkt nach agesleeved. Weil wer den kleinen Hit nicht ehrt, ist den großen Hit nicht wert. Warte mal hier. So. Charizard Booster. Gleich Charizard Fragezeichen. Ja, mal. So, Lombre. Duraludon. Gliga. Prinpluff. Honchkrow, Grizzlysmooth, Gliscor, de Palmy am Reverse, Minnow am Reverse an Reshiram. Dann hei erëm eise Code. Dann den nächste Booster. Elo ass dat net déck een Hit aus. Wéi hat mer elo? 5 Päck meng ech. De Seal. Pamo. Jigglypuff. Gloom. Honchkrow. Ludicolo. Wondrous Patch. Lombrian Reverse. Bonstorm Reverse an Mega Gengar EX. Dat gesäit och schonn besser aus. Och ganz cool Kaart. Och relativ spillbar souguer. Also Code gëtt och direkt mol agesleeved. Dann hu mer nach 3 Booster iwwereg. Muss awer nach kommen, ne? War déi ECG net wierklech gutt? So, Smeargle. Toxel. Bronzor. De Mimikyu. Mamoswine. Jumbo Ice Cream. Hat ech lo scho lo schon ziessen. De Wigglytuff. Paldean Tauros. Zigzagoon. An de Parmadam Holo. Okay. Kakuls. Also d'Wuert Enttäuschung steet hei grad grouss, awer wierklech fett gedruckt. Ech mengen, muss eng Kéier bei d'Pokémon Company reesen, dat geet net. Sou, Charmander, Sableye, Duraludon. Piloswine, Granbull, Bronzong, Grimmsnarl, Amanitan, Firebreather an Mismagius. Dir verfollegt mech mengen ech iergendwéi. Ech haassen déi Kaart lues a lues wierklech. Ech hat lech ka Pre-Release Kit opgemaach, do hunn ech der aus engem Pre-Release Kit 3 Stéck gezunn. Dat ass net méi normal. So, Code kënnt der gär scannen. Hallo eisen Charger. So, Trapinch. Sandal. Hiplop. Zigzagoon. Bronzong. Scarecharm. Linoan. Gligar. Megalopony EX, Alter, dat ass cool. Nice Kaart. Do huet sech awer gelount. Do kann ech näischt méi soen. Ambipom. An hei eis Code. Déi gëtt direkt agesleeved. Ech géif soen, Last Pack Magic, Jongen. Huet een sech elo mol genuch beschwéiert. Dat ass well dee mech verfollegt, dofir ass dee elo komm. So. Lecker alles un. Also hei eise Mega Lopunny, deen eis grad gerett huet. Altart oder wéi et och ëmmer heescht elo. Mismagius, Gengar EX an dann hu mer nach den Togedemaru. Ass ok aus enger ETB, also eng Altertszene aus enger ETB ass scho souwisou gutt. Dohier géif ech soen, kann een domadder liewen. Sou, ech géif soen, dat war et dann. Merci fir den Nokucken, wann der wëllt loosst gären e Like do an dann gesi mer eis nächst Kéier bei engem Pokémon Opening hei um Team Lëtzebuerg Youtube Channel. Ciao!